Ginakonsidera ni Senadora Pia Cayetano ang posibilidad nga magpungkoy na bilang chair sa Senate Blue Ribbon Committee. Sunod kay Cayetano, kabahin sa iya katungdanan bilang senadora magpanguna sa nasambit nga committee kung kinahanglanon. Apang gidako man sa senadora nga hindi basta-bastang pagbaton sa mga posisyon, bangod siya nasubong nagapanguna sa duwa ka mabugat nga mga committee sa Senado nga ginanakipan sa Committee on Energy kag Committee on Ways and Means. Mula pa sa pinal nga desisyon si Cayetano apang bukas sa posibilidad nga magserbisyo pa sa mas dako nga responsibilidad kung ini mangin kinahanglanon sang Senado. Ibaloan nga temporaryo anay nga gindesignate bilang acting chair sang Senate Blue Ribbon Committee si Senador Erwin Tulfo. Hindi madaling umuo sa mga ganyang bagong posisyon. And because my name was mentioned, it's my job to consider it, diba? 24 lang naman kami. And then 5 lang naman kaming abogado. So, gustuhin ko man o hindi, it's my job to consider it if there is a need to chair the Committee on Blue Ribbon. Having said that, mabigat yung trabaho na yon. I already have 2 other committees. So, I will use this time na walang session to pray about it and to think about it kung ma-handle ko siya.